Well, gobunach is show tóireacht scéal díormad agus gráine. Is show bhí muid géir bheith gobar le Michael Murphy fe rins blianta, so se gá bhléanain chuid a hiocht hímpel schedule bhí mar tá an cháil chud eibregus an obaríonanse. Agus gobunach fuc Michael Murphy an drama seo is drama rinne sin bhí se héin meánscoil agus haine se go mór scéal mé chunig se bhfuil leabhar neasan í hé. Agus cheap se riomh gonneach se drama ionintach agus chabhrí sin an drama tá déanana scéal tóireacht tíormad. Gobunach si an néirús móví ag fibín riomh tá séisir eiste ar státe díormad amháin agus chuig gráine. Agus gobunach bín gach duine gona mrá seo ag duine páirt gráine ag pointe amháin sa drama. Ach in Umland tá siad ní páirt mrá ar fáta sin na páirt féad agus go leor character crackáilte eile. So as an séisir eiste tá tríocha sé character. Díoch nús drama fibín ar bith, máscaní, ceol, dansa agus fiantas charíide ar státe. Agus díoch lár drama tá ban iontacht ar bhenim Kate Finnegan a goberlin ceangan na heisteir tá go leor obair dintalín agus aerialistí agus bei aerial dance show le feiceáil nó dansa air or rinke air an tedal carta tí go I lár drama agus tá se go hálinn dúirte. Agus tá cheappa go ben chéadú gur rinke air an éon drama éige, ní me cínteach agus bú go mór eiceil ó híh sinne amháin tá se go hálinn. Be muid I ngáile sa hálan carach dealún, íchi dealún go meisceil agus an sin maidin de máirt agus an sin ríis trún dealún, sinnta se go le ra go cearlach blachlí agus carcha agus be sé cricht na so ar siúla fiad gaibre.